Amamre any amanie the bro foodie this festival and confusion. The festival and difficult. By amanie any day, and say like festival na. Pray water and amanie festival. The festival rules and regulations that implies the festival. Me mamu akwaba eba PAMBY TV Nyansapo dwumadie so enne amamma na bekoso wa ha ni nti Nyansapo de aba bedu di baby na ye ba bisa amafo adwenche enne na ebete brofo akese ye bete busama akese ne brofo akese because enne question na da power so no emu ohye enne PAMBY TV question da apower so ne say amamre ene amane ni brofo di bi say so wonim me say bia na minnim obia na obi ni enti boaye na nyina ye madwumadie enye fefefe so wa answer bia fakọ comment section honum enye ba bia na benya we this PAMBY TV PAMBY TV we serve all juma ku amaso ya sen me di juma de e lunch Africa e wo UK papa atena adwojo wo ho ama wo asepa ma ho ayed so papa bi no dofo bi aka kwhye akoji wani empo so side chick na person no de kotena na koji wani a na so wo UK nko na for ni che lunch Africa omo location e Medesbra 25 co operation ST11LP juma kwa wasan boy me de juma de fefefe everywhere e Fagro Beauty e ho ye nko papa efie so pe nko papa asama we de na ha fefefe se mi gina ha maye na ha fefefe ya enye ba bia se Fagro Beauty e wo Germany no we living so pe bia to akota ma na nyam ajanjwen kora number no na e to screen as eno asama pick number no na wa fe ba bia wo bia ye de ebetwa me am de juma de ebe ye ba hema sewa akoto papa bi de yachi na fa ene juma de ho no embro Papa Nyansapo Kyere Wadwen. If try na question da ho ne say amamre ene amanie the bro foodie di sen. Oi. Amamre Ene amanie. Festival and confusion. Festival and confusion. Hey, Papa Oji. Festival and confusion. Papa Martin Nyansapo. Kyere Wadwen. Papa ya da si bebre. Nyansapo. Kyere Wadwen. If try na question da ho ne say amamre ene amanie the bro foodie di sen. The festival and difficult. Hey, we are sure. We are sure, pa. What's the question here, dear? I say, pa. So say amamre ne amanie. Na amamre ne festival. Difficult mo say ade head. Hey, amamre no ye ade head na o difficult. It's amamre ne amanie go for the festival and difficult. The passion that that's the Nyansapo. That's come on passion Nyansapo. Kyere Wadwen. If I talk question that one say if you see amamre ene amanie the bro foodie. Amamre. The English name of amamre ene amanie. Amamre ye culture. Amanie no. Amanie. Unim. Nti unim amanie no ho. Amamre ho. Na amanie no untimi e mai bibi kituwa bi amfa ho. David. If I say that's pa, that's baby. Mami Nyansapo. Ye Kyere adwen. If I try na question that one say, say amamre ene amanie, ni bro fidi di sen. But say say amamre dia. Amamre ye culture. Ye metiase no. Bachin. Na amanie no so betimi ma ye hu ni bro fidi. Amanie so ye amanie no ye culture. By amanie no dey ye in say like festival na. Nti say me come why say amamre ni amanie no be culture and festival na. Bachin. Oh, sure say me o kanu Oh, me sure by madwe sana metiase. if I say that's
Pacho Nyansapo. Kyere Wadwen. Pacho na se mi se wo ho ne se. Bi se amamre ene amane. Ne brofudi. Dia brofo de fra amane ene amamre. Okay. Ya ka say amamre a ya meti asense amamre ni festival. And festival and amane. See, amamre ni amane no. So wo kire dia festival and culture mboa. Okay. What did you say no? Oh, mejiadi. Instead of say amamre ni amane no, we go for the festival and culture. Yeah. If I show Nyansapo. Kyere Wadwen. And I see the break. Nyansapo. Kyere Wadwen. Because asembise wo ho ne say if say wo say amamre ene amane ne both din the same amamre ena amane okay amamre ye culture ena amane ne festival amamre your culture ena amane ne festival so le wo kasa ye mu na say amamre your culture ena amane ye festival into festival and ananya sa okay Pacho Nyansapo. Era si bibi. Pacho Nyansapo. Kyere Wadwen. Ene asembise wo ho ne say. Amamre ene amane. Yeah. Broni beka ne say brofo di e de say. Amamre ene amane. Ne brofo. Aye. Oh, according to my opinion, I say amamre ene amane, that's the festival rules and regulations that implies the festival. Or the principle that follow festival. They say what a festival, what a principle. They say na festival, na principle. Principle Konya is festival. And idea na nanu share to that ye nan sa kwani. Amamre na festival na say amanye na principle. Principle no ye amamre. Ye any principle. Ana amande no so any na festival. Nyansapo. Kyere Wadwen. Era si bebe. Nyansapo. Kyere Wadwen. Enne me pacho ye pese ye hu say amamre ene amane. Boni beka ne sen. Hey, madam personal pa. People famous. Papa. People famous. Amamre ni amane ni bro people famous. Oi, ojidi. No kwa. Hey, amamre ene amane. Bro for the hippopotamus. Na sa no mba hippopotamus. Amamre ni dia na say amamre say asemi. Amamre na say say so waka e be say amane ni amamre. O say hippopotamus. Na amamre ni dia ana say amane ni dia. Ni na wo for the hippopotamus. Amamre na nto dia say amamre na amane dia ade ba. Amamre ni madam Ika Rasha ya dasi bebe. Nyansapo. Pacho na se bisa ne se. E bisi won se amamre ene amane. Boni beka ne se. Amamre ene amane. Ai. Amamre ye like make an the both the both di both amamre both I can say for I have a video like festival ene na dia here amamre na samane amamre ye festival na amane ne amamre ye festival na amamre ye traditions nti amamre traditions na amane ne festival wa so Nyansapo Kyere Wadwen ya da sibe aja Nyansapo Kyere Wadwen pacho na se misane say e say hu say amamre ene amane ni brofo kasa de sen the brofo here what the old maids do for long time
amamre ni amani for the old men's team for long time. Uji di pa say am panifo aye dadan amana ya amamra abetu Nyansapo Wadwen ya da si bebre ya da Adafunum ene Nyansapo dwumadi a yede beto amodi baby man ha esam amamre ni amane e ko so wo hansi aha ene edi besi ene ye ko hye de beto ho ne say amamre ene amane e bofudi di sen saudi machi hu ne si ene ye masua ade ni so wo so wasua ade enne ti so wo answer bia comment section ho no akoto wo na ye be kan e de amount follow ye e Facebook social media platform ni nyina obehu PAMBY TV TikTok nkwa na e PAMBY 90 Jumako wa so ya simedi jumade ebrewe Spagro Beauty e wo Germany so openku asama we di ani aye na han ha fefefa se na so obere chicken pox na ma ye woni basabasa woni che Germany Spagro Beauty so opebi atu akoton a enyenyen ho kwa because ye delivery na so be fa number na egu screen na se no na wa fe baby a wo bia ye de beto out Jumako wa so ya simedi jumade ebrewe Lunch Africa se weekends so opebi baby no do fo akoton adwodwo mo ho a Upo bia abenya sumdwe na se wo UK nko ade a Furniture Lunch Africa location ne ye Medesbra 25 Operation Road ST11 LP na me de juma de